Kwiindaba zethu emininji ayaphokoka amazovelwano emva kokusweleka kowayesakuba ngumphathiswa kwiofisi yobongameli ugqirha Essop Pahad ngale ntsasa. Kusweleka abantu abali-17 kuqhushumbo lwerhasi eBoksburg kwiMpuma Randi. Kwezemidlalo, iBanyana Banyana ifikelele kwisivumelwano semali neSAFA kanye phambi kokunduluka isingise kwindebe yehlabathi eAustralia naseNew Zealand. Molo nonke apha ekhaya, sisamkela nani babukeli bethu kwijelo iDDT. Ningaphozisanga maseko, mandikhawule ndiwarhuqa. Owaba ngumphathiswa wokuqala kwiofisi yobongameli ugqirha Essop Pahad ulandulele eliphakade leminyaka engama-84 ubudala. Ugqirha Pahad waba ngumphathiswa wokuqala ukuchophela iarhente yezoqhagamshelwano karhulumente iGCIS. Uza kufihlwa ngecala emva kwentsimbi yesibini le siya kuyo eWest Park, ukanti inkonzo yomngcwabo iza kubanjelwa eHeroes Acre. Kowu, unyana wetshantliziyo lenkululeko uGholam Hossein Ismail Pahad owayibeka inqawe ngo-2001, ugqirha Essop Pahad owazalwa nge-21 kaJuni ngo-1939 eSchweizer Rheineck eMntla-Ntshona unabele uqaqaqa eneminyaka eyi-84. Ube engunjingalwazi nge-PhD yezifundo zembali azinxonxothe kumthombo wedyunivesithi yase-UK iSussex nomgomo wayo owawugangatha iintshukumo zopolitiko zamaNdiya eMzantsi Afrika, ekwasesinxibamxhaka sezifundo zobungcaphephe kubugcisa bezopolitiko zelizwekazi iAfrika. Ke kambe ube sisithwalandwe nakwidyunivesithi iWitwatersrand kwizifundo zenzululwazi yezopolitiko. UPahad usikhonzile isizwe njengomphathiswa kwiofisi yokongamela yaseMzantsi Afrika, exwa uxanduva lwamalungelo abantwana, izimo zabakhubazekileyo, intlalo yamanina, ikomishini yolutsha, unxibelelwano kurhulumento neenkqubo zobuxhakaxhaka banamhla, ibhunga lokukhuthaza utyalomali kumazwe jikelele, ekwakwi-arhente yophuhliso yamajelo eendaba ukuba abandakanye uluntu ngokungenamkhethe. Izihlalo nezikhundla bethenjwe ngazo kungasasizibala, utshatshele kuzo washiya umzila ozinzileyo. Kungoko umongameli uCyril Ramaphosa egqwale emswaneni ephosa amazwi oxolo emaluxakathwe lusapho, zizihlobo, iinkokheli nalilizwe jikelele ngeli xesha lokukhatywa kwebhekile ngobelibhongo lesizwe. Ukanti ke uza kufihlwa namhlanje ugqirha Essop Pahad malunga nentsimbi yesibini eWest Park eRhawutini. Ndim lo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Ukanti ke ngoku siqhagamshelana ngqo nomhleli wendaba zopolitiko ye-SABC umnumzana Mzwandile Mbeje noza kusityebisela banzi ngesingakulindela ngalemva kwemini xa kubekwa ugqirha Pahad. Sibulise Shandu, sibulele nangexesha lakho. Unikwe eliphi izinga lomngcwabo waseburhulumenteni ugqirha Pahad? Sibonge, siyavuya, sibingelele nakubalaleli nebala. Sibonile isitatimende esiphuma kuloyo ongumongameli njengamanje obambile, kwazise phela umongameli wezwe uCyril Ramaphosa ungaphandle use-DRC, okusho ukuthi ibamba likamongameli njenganamhlanje uPaul Mashatile usethe ke uzomnika izinga lesibili likahulumeni lokuhlonishwa uma kuwukuthi ke labo abadlala iqhaza elibalulekile sebedlulile emhlabeni. Njengoba usushilo ke, sesizwile futhi sekushiwo ukuthi uhambile udokotela uPahad, uzofihlwa ke kulezi zindawo ke kule mngcwabo yalapha ke eWest Park. Ngizothi nje ukuqhela kancane khona uzobona ukuthi vele ingcwaba lakhe seligujiwe, sekulindele ukuthi mangabe umcimbi ke usuqala ngesikhathi leso okushiwo ngaso, silindele ukuthi ke beqale befike abantu lapha ngehora lesibili. Kodwa njengoba ubona kusematasatasa ke ngoba abantu basazama ukufaka amathende okuyiwona phela azokwenza ukuthi labo abazosingatha umndeni wakwaPahad behlale khona. Esikwaziyo futhi ukuthi uzoba izigaba ezibili lomsebenzi ozokwenzeka namhlanje. Kuzoba isigaba nje esizoba sifishane somndeni lapho bazothi fahla fahla ngamazwi, kodwa ke kuzothi ke mase kuya esigabeni esisemthethweni, njengoba sesishilo ukuthi ibamba likamongameli liqoke ukuthi ke lolu daba kumbe lomngcwabo ube sezingeni likahulumeni, umongameli kumbe ibamba likamongameli uPaul Mashatile ke uyena ke uzothula inkulumo ezochaza ukuthi ke ubaba uPahad ube ngumuntu onjani, wasebenza kanjani. Okwamanje nje ububona abasasebenza abasebenzi bazothi make mabeqeda bese ke nebala befika ngehora lesibili. Umcimbi ke ubusuyaqala, kodwa uma ngibheka nje ngokwami, mhlambe kuyoqala kahle kahle ngo-2:30, ngoba kubonakala ngathi isikhathi sihamba kancane kumbe kuyabambezeleka kancane. Kodwa into esiyaziyo, noma ngabe kuqalwa nini, kumele ukuthi uma ngabe ligamanxa ihora lesine, u-4:30, umcimbi ube usuphothuliwe. Sizokulethela ke njengomsakazo we-SABC bukhoma lolu daba ezindabeni. Khawutsho ke, Shando, kokugqibela, ingaba sele siyazi ukuba iza kubanjwa nini inkonzo yesikhumbuzo yakhe? Akukachazwa ke lokho, Siyavuya, kodwa ke siyacabanga ukuthi uzothi ke umcimbi lona mawusuphelile bese bekwazi ke ukuthi besho ukuthi uzokhunjulwa nini ke kahle. Uzokhumbula phela into eyenza ukuthi ke engcwatshwe namhlanje ingoba uyinkolo yobusulumane. Uma ngabe ushonile ke ukhonza enkolweni yobusulumane, kumele ukuthi ke uthi nje mawushona, lithi liyoshona ilanga nawe ube ubekiwe. Yingakho ke kungahlalwa, bese kuthi ke izinto lapho abantu abazofisa khona ukukuhlonipha ukuthi ubuwubani bese kuhlelwa kamumva. Iqembu ke lakhe uKhongolose yilo ke elizobe liphethe la, lizobe selisazisa ke ukuthi bazohlela nini ukumhlonipha ke ngokugcwele, lokhu kuthiwa i-memorial service. Sithi tshoshubeko, Shando kaNdaba. Lo ngumhleli wendaba zopolitiko apha ekhaya, umnumzana Mzwandile Mbeje. Lunyuke lafikelela kwi-17 inani labantu abaswelekileyo kulandela ukuvuza kwerhantsi okukhokelela kuqhushumbo kwindawo yogoba ityholo i-Angelo eBoksburg kwiMpuma-Randi. Ezi sehlo sibandakanywa basetyhini, abantwana kunye nabanye abali-11 abasesibhedlele. Inkulubaphathiswa yaseGauteng, umnumzana Panyaza Lesufi, iqinisekise ngenani labantu abachaphazelekileyo nokhuseleko lwabo. Kusaqinisekiswe ngabantu abali-17 abathe bachaphazeleka kwisehlo esenzeke eBoksburg emva kokuvuza kwerhasi kumatyotyombe ase-Angelo ngokuhlwa kwayizolo. Abanye basesesibhedlele. Inkulubaphathiswa iqinisekisile ngokuthe kwenzeka. 4 years and one is 9. That's what we have. And in Ward 16, we have one female and three males. All are awake, breathing on their own. In Ward 20, we've got one female on oxygen, awake and talking. And there are five adults that were later admitted this morning. There's one that is under oxygen, and there's one that, as I said, unfortunately passed on. And those that are with the hospital, the total number is 11. Inkxalabo kubahlali kukuba ingaba iirhasi azizuphinda ziqhushumbe kusini na, kodwa inkulubaphathiswa yathi kusekhona nengxelo elindelekileyo malunga nale nyewe. Abahlali bakhalazela ukungakwazi nokulala kwindawo yabo ngenxa yeziqhushumbisi ezivakala yonke indawo. Bothata ke gore dilo tsa re robale ka tsona. Uthi ingxaki kukuba kunzima nokulala, bayangxolelwa, kukhona imigodi ngapha nangapha, kunzima nakukhuseleko kuba amapolisa ayafumbathiswa. Ka le polekeng. Ukanti le ndawo inengxaki noozamazama neziqhushumbisi, kuquka nolwaphulomthetho. It really is sad to see lives that have been lost due to illegal mining. The Zamazamas in this area has really become out of control. Apho kubuhlungu khona kukuba abantu baphulukene nezihlobo nezalamane zabo ngenxa yesisehlo. Umongameli womfelandawonye wemanyano zabasebenzi iCOSATU, uZingiswa Losi, ukhokela uqhankqalazo lwabasebenzi eGqeberha eMpuma Koloni. Lo mfelandawonye uququzelele uqhankqalazo losuku olunye kuzolonke ukuqaqambisa imiba edlumzi kwezabasebenzi nakuluntu lweli. ULosi uthi baza kugqithisa intlaningi yamaxwebhu ezinyanzeliso zabo kumasebe ohlukeneyo. Ukufumana iinkcukacha ezinabileyo ngeli nqaku, masive kwintatheli yethu uLwando Nomoyi eGqeberha. Mandithathe lithuba ndizibukelisele kubabukeli emakhaya. Namhlanje silapha eNongeza Jebe, apho ke umanyano wabasebenzi uCOSATU uzawube ebambe umngcelele ukuyowutsho kwi-City Hall yalapha eGqeberha, bephakamisa ke izikhalazo, bezawunikezela noxwebhu lezinyanzeliso kumasebe ohlukeneyo, bekhalela into yokubana yintswelangqesho, i-crime, i-corruption nezinye izinto ke abaza kuzibalula. Kodwa ke apha enkqubeni namhlanje ndinaye umongameli weCOSATU, umama uZingiswa Losi. Mama, masikubulise, sikwamkele enkqubeni. Khawusixele nje ngemini yanamhlanje nento enizazenza apho siya khona. Mandibulise kuwe msasazi, ndibulise nakuba bukeli nakubaphulaphuli. be-SABC. Namhlanje sidibene apha eGqeberha, kodwa kumhlaba wonke, kwilizwe lonke, ndiyaxolisa, loMzantsi Afrika, kumaphondo 9. Siya thina apha eVuyisile Mini Square siyonikezela ke uxwebhu lwezikhalazo, kodwa singanikezeli izikhalazo, sinikezela nezisombululo kwiingxaki esizibonayo. Siyonika ke ophethe isixeko, umeya, sinike umphathi wamapolisa, sinike ophetheyo apha kwicandelo labasebenzi, i-Department of Employment and Labour. Siphinda kwakhona sinikezele ku-MEC onikwe uba makaphathe kwicandelo lozomnotho. Sithi ke siyiCOSATU, imiba esijongene nayo eMzantsi Afrika yimiba efika ichaphazela abasebenzi, ichaphazele nabangaphangeliyo, imiba yentswelangqesho, imiba yorhwaphilizo, imiba yobundlobongela, imiba yokungalingani kwimivuzo abantu abayifumanayo emisebenzini. Nkosi kakhulu, Mongameli. Umongameli weCOSATU lowo, umama uZingiswa Losi, esixelela njengemiba abazayiphakamisa nexwebhu lezikhalazo nezinyanzeliso abazawuzisa eCity Hall. Kodwa ke masithathe izintambo siziphosa apha kuneRhawutini. Kwalapha ezindabeni, abahlali behostele iDelton eThekwini batyhola ngelithi ungakhathalelwa nokungalondolozwa kwayo kuko okubangela ukuba ibe kwimeko engaginyisi mathe. Kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona, samkela nabo basandula ukungena. Siniphathele izindaba siza ngqo kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eRhawutini. Uyakwazi ke ukufumana izindaba okuphela kwazo kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti ke make siphinde silume kwinqaku lethu elitshotshe entla ngalemva kwemini. Waba ngumphathi wokuqala kwiofisi yobongameli uGqirha Essop Pahad ulandulele eliphakade eneminyaka engama-84 ubudala. UGqirha Pahad waba ngumphathi wokuqala kwiofisi yobongameli ukuchophela iarhente yokuqhagamshelwano karhulumente i-GCIS. Uza kufihlwa malunga nentsimbi yesibini ngalemva kwemini eWest Park, ukanti inkonzo yomngcwabo iza kubanjelwa iHeroes Acre. Ngoku masicaphule amagqaba njenje zaqaqamba kwihlabathi. 2 unité. Ilizwe laseYurophu lithumele irokhethi uAriane wesihlanu emajukujukwini esibhakabhaka, itye lokuqala emva kwama-40 eminyaka. Ithwele iisethelayithi ezimbini zoqhagamshelwano lomkhosi. UAriane wesithandathu uza kulandela ekuzeni kuphela konyaka. Umqhubi kaSirayeli utyhale imoto yakhe kwisiqhu sabaqhankqalazi baseTel Aviv, konzakala ababini ngelixa omnye engqutywe wabhukuleza phantsi. Amapolisa amgcine luvalelweni lomqhubi, kodwa lusaqhuba uqhankqalazo lokuba kumiliselwe intando yesininzi. Amapolisa achophe phezu kwezithende elinde unongekehli. Qaqatha qelele kwelamadatshi. Iziphathimandla ziqalisile ukukhuculula emva kwesichotho esidlakaze eli lizwe sasuba umphefumlo omnye qwaba. Imimoya ivuthuza ngamandla isiphule neengcambu imithi, kwavaleka neendlela. Xa siqwela ingqokoqo, kwinyanga ephelileyo izinana zakwaMeta noTwitter zisongelene ngelithi zifunana esiqwini ngaphaya kwerhaladiya nomdiyadiya. UElon Musk usengundabamlonyeni ngokucutha inani lemiyalezo enokufundwa kwiTwitter, ngelixa uMark Zuckerberg esungule inkqubo yokudwelisa imiba ethe ndi kwiqonga le-Instagram. We are launching Threads, an open and friendly public space for conversations. It takes the best parts of the Instagram experience and creates a whole new app around text, ideas, and sharing what's on your mind. Ijaji intloko yaseMelika ikhuphe umyalelo wokuba amagosa kamongameli Joe Biden waseMelika ehlisele ukufaka umphokophelo wempumlo yawo kumaqonga ezonxibelelwano. Ongqololo. Abahlali behostele iDelton eThekwini bathi ukusilela kolondolozo lwezakhiwo neziseko zophuhliso ngunobangela wokubola nokungabikho kococeko kwintlalo yabo. Bakwatyholwa ngokwanda kwamatyotyombe kule ndawo njengokonyusa izenzo zobundlobongela. Amahostela aseThekwini amanye awo adume kabi ngokuhlala yinkabi. Ayenzelwe ukuhlala abesilisa abasebenzele emadolobheni, kepha manje amukele nabesifazane nezingane. Hostel iDalton seliney'nkulungwane ney'nkulungwane zabantu. Bakhala ngokubola kwamabhilidi nenqalasizinda esindala, ubugebengu nokugcwala ngokweqile. Lack of inspection iyona ebalulekileyo kusukela phezulu emkhandlwini kuza konsumpa. Onsumpa abakhona esinabo kufanele ngabe ibona ababheka isimo samahostela ukuthi ngabe izakhiwo isame kahle yini. Wafika kwangazi ukuthi futhi uzoqala lutho, akwazi uzoqala kuzobe manje. Iy'tezi ziyadabuka, abantu bengafela endlini noma yinini. Abesifazane nezingane sebehlala lapha bakhala ngey'nsiza ey'kude. Imitholampilo asinayo, siney'ngane, amakreshi asinawo. Uma ngabe ingane igula noma ugula ezumhlali uthi uyayikhinga edwadi bakuxosha. Umasipala uthi ukunqoha nokukhokha irent engu-43 wamarandi ngenyanga nobugebengu okuphathweni kwamahostela ikhona okubenza banqindeke ehlinzekweni ngey'dingo. Ngizothi abantu abanobugebengu abanokuphatha amahostela bese kuba lukhuni ukuthi osupervisor bethu bawenze ngokugcwele umsebenzi wabo. Kodwa-ke siyathemba ukuthi njengoba kuzo-upgradewa inkinga ey'ningi ey'khona ehostela zizophela. Umasipala uthi usubeke eceleni u-100 million amarandi ukuvuselela kabusha nokwakhiwa kwaleli hostel iDaltoni. Ey'ndabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini. Liphezulu inani lamadoda elasemngciphekweni okuzibulala ngenxa yokonganyelwa zinziko zobubomi nezigulo ezoyamene nengqondo. Ngoku masamkele kwigumbi losasazo uBlackie Zola Chayana owasinda amatyala amaninzi ezama ukuzibulala ngenxa yoxinzelelo lwengqondo. Elitshanhliziyo likwangumbhalo wencwadi ezintathu lithetha gabalala ngemo yempilo yalo. Mvulane Msuthu. Ncilashe masikwamkele. Ndiyabulela phela. Khawusixelele yintoni ongayenza ukumelana nemeko yoxinzelelo lwengqondo? Mandibulise kubaphulaphuli nababukeli be-SABC indaba. Into yokuqala phele ekufuneka umuntu eyenzile kukuyamkela imeko yakhe. Into yokubana ndinale meko yoxinzelelo lwengqondo nethi indenze ndifuna ukuzama okanye ndizama ukuzibulala. Eyesibini phele kukuthetha nabantu abazi-professionals, that is uhambe uyofuna ukululekwa ngokwasengqondweni. Ngabantu ke abaqeqeshelwe loo nto leyo abafana nee-psychologist nee-psychiatrist. Kodwa ke nokuthetha nabanye abantu ngeengxaki zakho, ngoba eyona nto iyenza into yokubana sibe kule ngxaki sikuyo singabantu abazivalela ngaphakathi kuba sikhula phaya emakhaya bhele kusithiwa indoda ayikhali. Xa ngabe ukhala kuthiwe ufuza unyoko. Ngoku uyangqukruleka ngaphakathi, utyiwa yile nto ikutyayo inzima. Uba ngazama xa ulala igcina uhleli. Ngoba kaloku uba ngaba uthetha noBhele, uBhele uzawuthi ayifundini suba libhetyebhetye. Kanti xa ngabe usizothetha noZola oqeqeshelwe le nto, uzawubuza into yobana kutheni le nto ufilisha ngolu hlobo, kutheni uziva ngolu hlobo. Ima-ke Ncilashe, inyathelo lokuqala kiba leliphi? Masenze umzekelo. Masithi mhlawumbi uyamangala noma kuse-police station uyindoda ebethwa ngumama, mhlawumbi amapolisa ahleke njalo njalo. Nawo abantu abangamadoda ke ngoku bafela ngaphakathi. Yes. Inyathelo lokuqala ke ngolokumelana naloo nto leliphi? Inyathelo lokuqala bhele kukuhamba uyofuna uncedo kubantu boluleko lwengqondo. Iya kwi-psychologist, iya kwi-psychiatrist, iya kwi-social worker. Zikhona ke nezinye iindawo ezifana nooSADAG ezinceda ukululeka ingqondo yomntu, noba xa ngaba mhlawumbi unengxaki onayo ngokwasengqondweni babe bekunikeza uncedo olukhawulezileyo ngeli xesha basazama ukukuxonxa, bekunika amandla kokubana ukwazi ukumelana nale meko. Uyabona ke izinto ozithethayo zoba indoda ebethwayo ekhaya ithi xa ifika epolice station ifike iyomangala kuhlekwe, okanye indoda edlwengulweyo kufike kuhlekwe. Zezona zinto bhele ezenza into yokubana abantu bethu bangakwazi ngomso into yokubana bathethe ngokuthe gabalala. Ufumanisa into yoba ke ngoku umntu uyothuka xa idibana noZonwabele othi Ndike ndazama ukuzibulala ngenxa yenzingo zobubomi, kodwa ndinguyelo ngoku, akusekho nto izawundenza ndiphinde ndizame uzibulala, ngoba kaloku ndakwazi mna uphakama ndiye kwezi ndawo zinoncedo. Kodwa ngaphandleni koko ndaba nosapho Bhele, inkxaso yasekhaya. Ngoba ukuqala kwam kwango-2007 inkxaso ndayifumana ekhaya. Ngoko ndingabi nenkosikazi, ndayifumana inkxaso yanintsi kakhulu, ndazibona ndingumntu. Okwesibini kube ngo-2016 inkxaso kankosikazi apho nabantu basekhaya yiyo eyandenza into yobana ndiyamkele. Ngo-2007 zange ndiyamkele Bhele, kodwa ngo-2016 ndikwazile uyamkela into yobana ndiphila nale meko yesifo soxinzelelo lwengqondo, noluthi lundithumele kwakunye neepilisi endizisebenzisayo ke Bhele zesinye isigulo ezindenza into yokubana ndibe suicidal. So ndathi ndisawuzazi ezo zinto ezo, ndayamkela into yobana nale meko. Tshotshubeko Nqilashe, siyabulela kakhulu ke ngalo vimbo olwazi lwakho, esinethemba lokuba nababukeli bethu bawusinde. Sithembe kanjalo. Ngoku masicaphule izimvo zabantu ngendlela zokujongana noxinzelelo lwengqondo, ingakumbi emadodeni. Icebe ndiye ndilisebenzise xa ndithe ndafikelelwa luxinzelelo, ndiye ndidibana nalo mfana usecakwam, ndimbalisele, sibheke ejimini ke, andinika amacebo. So akuphela kobomi xa kuthe iyafika nakubani lana. Indaba enkulu msakazi yamadoda asheshe athathe izinqumo ngezimpilo zawo uma eney'nkinga. Amadoda phela msakazi ingxaki yawo ukuthi anayo indawo la azofika khona uma ngabe eney'nkinga, ingakho nje ekhethe ukuthatha izimpilo zawo. Into edala sifele ngaphakathi singamadoda, ingxaki yakho uyayithatha uyibalisele umakhelwane okanye ithuba, uyawuhambesela ngayiti ke ngoku kwezi ndawo. Bafana. IBanyana Banyana ifikelele kwizivumelwano zemali neSAFA kanye phambi kokunduluka isingise kwindebe yehlabathi e-Australia nase-New Zealand. Ngoncedo lweMotsepe Foundation, umdlali ngamnye uza kufumana uchatha we-230,000 rand kwitumente, ngaphezu kwe-560,000 rand ephuma kwiFIFA. Abasebenzi beBanyana bona bathenjiswe i-150,000 rand ngamnye kule ndebe yehlabathi. Oku kuphelise unomjo oqhambuke ngomgqibelo phakathi kweBanyana neSAFA. Igalele ngazo kodwa kwephuka neyokuhlanganisa amaqondo emozulu yalandela emzuzwini ndehlile kulamazomoya. Sihlangabezeni sibuya nazo ngengobozi ngentsimbi yesixhenxe. Makube chosi sibehele.